Konya the Vicky don come again. He didn't give me my name. Konya the Vicky don come again, no. Okay. Konya the Vicky don come again. Babe, are you expecting someone? Maybe I'm expecting someone though. Go and check now. Okay. One of my friends coming around. Comedy kwanu very funny. Nwoke ọma nwere nụ ngabasị. Ihe gị na-amasị m o. Na wahala person wey you be. Na troublesome person you be. Eh, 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 eh. Ah, ah. Kono. Ah, ah. See my man. What's up now? Baba, this is Lagos. Welcome to Lagos. Obi! My man. Long time. Obi, na this kind life we dey live. I hear the package now. You are a bad boy. You are a bad boy. My man. So you dey live for this kind of fine place since you no fit call me come Lagos. Come rest first. Come rest. Lagos, here I come. This is Lagos. Bring your bag, make I fit. Omo, Lagos sweet. Guy, hold this bag well o. The chef no be garri dey inside. Hold this bag well. Abeg, all those of my Xmas clothes dey for inside this bag o. I wan make you feel at home. You understand? You see this house, eh? Just take am like your house. Anything wey dey inside this house, use am, na your own. You understand? So you're welcome. Let me my eyes. Just feel relaxed, okay? Make I keep your bag. I should feel relaxed. Feel at home. Make I feel at home. Just take care like your house. Anything wey you see, use am. I should enjoy my life. Hey, Colonel. Oh, oh. Ah. I should feel relaxed. Ah. Lagos, here I come. Hey. Obi say make I enjoy anything wey I see for inside the house. Hey, hey, see fine girl. I go start from water. Hey, Lagos life. But funny enough, me I talk something because Nigeria police. Lagos life sweet. E no easy to come all the way from my village down here. Ah, hey, Lagos water sef e get as e be. Very fine and nice. You be fine girl. Fine girl, better pikin. Let me give you water and drink. I know say you are thirsty. Wetin this one dey do? That's this water. Eh, e be like say you no dey like water, abi? You no dey like water. I know wetin I go do now. Your man say make I enjoy anything wey dey for inside this house. So, including you, you follow. I know say you go like kissing. Make I give you village kissing. Village kissing. Village kissing. Stay well na. I want to give you village kissing. Your man say make I enjoy anything wey I see for inside this house. Hey! Ayé mi, tèmi bá mi. Wetin dey go on here? Obi, see your girl dey talk to her. So this na you say make I enjoy anything wey I see for inside this house. So you from village come Lagos, come kiss my babe. Say because say I talk say make you feel at home. But na you give me order na. No wahala, you go feel at home now. You stay one place na, I want to. Eh, come. Ah, Obi, e never reach like that na. If you go village, eh, you feel at home for village. Ah, hey, wait, wait na. Ah, wait, wait. Go, go, go village. Go village, go feel at home. Dey come like that for my babe body. Babe, think it you. So sorry, eh? Calm down.